Nir malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th mɛ. Ti kɔn kɛ lɛr mi ji̱ di̱t mi dee kɔn liŋ kɛ kui̱ri kɛ mi naan a tuɔɔk rɛy wec kä Fangak. Ŋäc kɔnɛ rik tin kɔn lat kärɔ̱diɛn. Ca lat ɛn ɣöö SSPDF ka ko̱r ɛn tämɛ kɛ jiecni la Nuer White Army. Ɛ jɛn naan ɛ go̱o̱rɛ bä nyuak a yɛ kɛɛl ɛ kɛn kɔn wä rɛy lɛr kɛn ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel dee subscribe. Kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th dan pay kɛ bɛ rɛc. Banɛ cu wä rɛy lɛr kɛ mi kɔn liŋ. Kä ɣöl Fangak, ci kumɛ cikɛ bo̱k kɛ riɛn nhiali da̱ŋ rɛw, Antonov kɛɛl kɛnɛ gunship ni da̱ŋ rɛw, ala gunship ni, ala gunship fighter, cikɛ Nuɛri kɛn kɛ nyɔk mi bo̱k kɛn kɛ rɛy wecin wi̱nɛ mi. Mɛn bia kul ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn cɔɔdɛ la̱a̱t nɔmɔni, mi cɔɔdɛ la̱a̱t pan kä ɣöl Fangak. Ɛn tämɛ mi ruac kɔnɛ ti naath ti kɛ ko̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ kä New Fangak, ca lat ɣöö nɛnɛ, ca New Fangak ca jɛ yuan mac ɛ ja̱a̱ŋ, duundɛ ɣöö ŋotdɛ kɛn kɛn i̱ cop kä Fangak rɛy jɔ, wa kɛn ŋot kɛ rɛy yiër. Ɛnɔnɔ. Ala Nuer White Army kɛn i̱ ka ko̱r kɛ kɛ, naath ɛ ko̱r kɛ kɛ ɛn tämɛ. Kä ko̱r ɛmɔ nyienyɛ kä Pom. Tin na kä Pom kɛn i̱ tin kɔn tin la SSPDF ka Agwelek Force, ɛnɔ, ala dee ni tɛɛt kɛn i̱ dee ni SSPDF. Ko kɛn ja̱a̱ŋ ci rɔ̱diɛn mat ɔ kɛn tɛɛt. Ala go̱r kɛn ɣöö dee kɛn Fangak dee kɛn capture kɛ mɛn ci tuɔɔk kä Nasir. Ko jɛn daanɛ lɛt kɛn, jɛn daanɛ go̱r kɛn. Ɛn jiec ɛn bo̱rɛ kɛn nɛnɛ kɛ ruac mi ci kɛn lat kä social media. Kɛn ɛn tämɛ, ti nɛ ko̱dɛ kä Pom, SSPDF ka rɛy yiër, ala kɛn bo̱k kɛn ni rɛy yiër. Wa jäl kɛn kɛ babur, babur mɔ ku kɛn dee ku kɛn kɛ lɛ la jek. Kä bi dee ni Agwelek kɛn dee ni SSPDF bikɛ kɛ rɛy yiër. Lo kɛn kɛn bɛ raar, bo̱k kɛn lo tekɛ rɛy yiër, bo̱k dan bo̱k kɛn Nuɛri kɛ jɛ. Kä bo̱k kɛn na kä jɛn Fangak, nɔ. Ca jɔw mɛ ca jɛ kuɛn, ko dee na tekɛ ŋäc kɛ mi na lɛ rɔɔdɛ. Ko̱r jathin ɛn thɔŋ mi nyienyɛ, duundɛ kɛn dee ni SSPDF kɛn bɛ raar, walɛ kɛn diaal bɛ raar, but ba kä nyɔk, la kä nyɔk mi juɔc kɛ jɔk. Nɔ, mɛn däk na dɔ̱ŋ dee ka dee tin kɔn tin bee. Ko dee ala mi cual kɛ mɛ i̱ babur, duŋ tɛɛr mɔn jɛn cɛ ja nhɔk ɛn ɣöö bɛ thieek kɛ na, la na bo̱k ɛn nan, ko mi cɛ thieek kɛ na, mi ca jɛ bo̱k, cäŋ RPG ca bo̱k ɛ jɛ mɔ, la jɛn puɔ̱nydɛ la waŋɛ. Kä ko ti rɛy dee tëëk dee bän cikɛn dee nhɔk ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn ben thiäkä bikɛ bä bo̱k ɛ thiäk. So kɛn bo̱k kɛn ɛ nan kä Pom, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. La ja̱a̱ŋ kɛn Agwelek ni, la tin ti piny, wut ɛ cual kɛ mɛ Johnson Olony, bo̱k kɛn Nuɛri ɛn tämɛ kä na ko̱r. Jɔw mɛ jɛn jɔw dan di yɛn liŋ. Kɛn i̱ riɛn nhial a bee pa̱ny, but kɛn thil mi kɛn lat lo̱ŋ kɛ kui̱ riɛn nhial kɛ ta̱a̱ dan dɔ̱ŋ mi ci riɛn nhial mi cɛ bo̱k kɛ jɛn gua̱th, min ci kɛn lat kɛ jɛn kɔr gua̱th a pay wä. Kɛn i̱ just tin kɛn ko̱r kɛ kɛ. Bo̱k kɛn kä nyieeny kɛ kɛ Nuɛri kɛ piny. Jɔw mɛ jɛn jɔw ca lat ɛ Nuer White Army, mɛn te rɛy wec kä Fangak, kɛn i̱ bum kɛ, thil mi bi na diɛɛr kɛ jɛ, kɛ jɔw dan ci kɛn lat. Ɛn bia tekɛ mal banɛ lɛr rɔ̱diɛn banɛ lɛn ji̱k. Bye bye.